Koj tsis haus los zaum no tuaj txog kuv tsev koj yuav haus na. Kuv tsis haus li kwv. Koj yuav haus tsis haus? Koj tsis haus ces kuv txawm muab koj coj pem tswv zos lawm lauj. Haus kiag mas na haus. Tij, ib txwm kuv yeej tsis haus yeeb os. Ua, pom kev ua luaj no tiag, kwv tsis sawv li. Ua tij, koj tsis hu kuv tuaj kuv sab dhau. Pom kev lug no sawv mus ua teb mas, nej nkees ua luaj li. Tsis hnov tias kuv hu mog. Sawv tsees mus ua teb saib. Tsis koj tij laug tsis tau muab noj, koj tij laug muab koj yam tsuj yam tsuj na. Koj tsis tau li, koj los txog koj mag kiag na. Koj no los? Ub, ntug tawm siab os. Muaj tej kwv na mus teb mas yus kav tsij pw xwb, pw tas ib pliag nws los hab nrhiav pw tas ib los noj xwb, tshaib plab kawg. Pw xwb, nkees tes, tas nws nrhiav dab tsi los mam noj xwb. Tsis muaj dab tsi noj tes mus xauj hab puas muaj kaus ntsuag coj los noj, kaus suab tej los noj xwb, tsam los txog tsis tau zaub noj tej txoog muab ncaim. Kaus suab muaj ntau kawg li sav. Ub, kaus suab muaj ntau, cas tus no twb lwj thiab no. Ub, cas xyov mas cas lwj tag lawm. Tuaj los ntsuag no twb tsis nqaus dab tsi tuaj los. Saib puas muaj kaus suab tej coj los noj xwb. Pab tas npau thiab. Tshaib plab los tshaib plab li. Tau, pem tau qhov no, tau zaub nyaj tib txwm tsis cem kuv. Tib txoov, sawv los, kuv de tau zaub los, kuv ua zaub wb noj tshais wb yuav mus hauj lwm os. Los, Los. Nrhiav puas tau nqaij koj mus thov puas tau mov no. Thov tsis tau tij, kuv mus thov tsis tau mov kuv tau ib nyuag qho zaub xwb os. Nqa tau qhov ko xwb. Qhov ko xwb. Qhov no xwb os. Tsis nkim kuv zog tij no, tus koj loj los kuv tus koj thaum yau los loj lawm na, kuv tus koj los thaum yau kuv muab koj noj yog koj txawm nrhiav tsis tau kuv noj no los. Es twb tsis muaj ne, kuv de tau qhov no na. Koj tus kwv koj, koj tus kwv koj. Koj paub los? Thaum koj yau koj paub tias kuv tus koj khwv mov cas ua li cas, nim no koj loj tuaj koj nrhiav tsis tau wb noj li. Tij, kuv twb nrhiav tsis tau na, kuv de tau qhov no na. Kuv tag kis kuv twb kom koj mus nrhiav pem Hmoob mus thov Hmoob de zaub mov los wb noj. Koj tus ntawm koj, koj de tau qhov no, koj mag kiag na. Niam zog koj puas no lawm? Niam zog koj rov qab no thiab kuv muab koj ntaus sab tshaj no na. Tsov tom qab taub ntawd kom mus nrhiav mov los noj nrhiav tsis tau thiab tshaib plab tag npaum no npau kuv tawm no tiag. Koj tsov tom qab taub koj mus nrhiav zaub nrhiav mov nrhiav li cas? Tsis tau zaub mov los koj paub tias koj tij laug tshaib plab npaum li no. Twb nrhiav tsis tau. Nrhiav li thaum kuv koj yau kuv nrhiav koj noj mas, ua li cas nim no koj tsis nrhiav thaum koj yau kuv nrhiav koj noj, koj cia ib yoo tshaib tuag los? Es kuv twb nrhiav kawg dag kawg zog kuv twb nrhiav tsis tau, es yuav yam nrhiav tau no. Kuv nrhiav nrhiav ib tag kis no nyuam qhuav nrhiav tau qhov ko. Kuv paub tag lawm, koj yeej nkees koj mus txog nram nrad koj cia mus zaum nuam yaj koj cia los xwb, koj tsis leej nrhiav. Koj nrhiav mas koj yeej nrhiav tau los wb noj na. Kuv kom koj mus lov ntsuag xyoob no ne. Es kuv twb tsis nco qab nqa riam. Koj lov ntsuag xyoob los hauv wb noj no, koj los qhov no yuav cas ua tau wb noj tsau no. Koj sai sai rov mus lov, nqa riam mus, koj tsis lov los ib tuag tshaib tam sim no ho. Ob, kwv tij nrad es muaj teeb meem dab tsi yam seb peb yuav qw luaj ne. Ntshe muaj teeb meem loj kab txog seb. Ob npawg, muaj dab tsi es neb pheej yuav qw ua npaum vaj vab na? Kuv taug kev pem kuv hnov neb qw qw es kuv los saib na has. Qhov qhia me ntsis kwv tau na, kom mus lov ib tug ntsuag los hauv wb noj tsis tau mov noj tshaib plab kawg lawm. Qhov qhia me ntsis nws xwb os. Ua li ntawd xwb, ua li ntawd xwb es ob kwv tij xwb ces maj mam hais mas. Maj mam hais li cas nkees tag npaum na, kuv kom mus lov kiag qhov ntsuag coj los hauv wb noj ib xyoos mov noj na yeej lov tsis tau li tiag. Niam txiv tuag tag es tseg neb ob leeg xwb yuav tau sib hlub hos. Ob npawg, koj puas paub hais tias kuv na, thaum nws yau lawm niaj hnub mus ua zog niaj hnub mus yos nas yos noog yos kab yos ntsaum rau nws noj nws thiaj loj li ntawd na. Es zaum no nws loj kom nws mus tsis ua na ua tsis tau li kuv thiaj qhuab qhia me ntsis kom nws paub nrhiav noj nrhiav haus xwb. Ua li hov los? Yog li mas yav no tos yuav tsum tau sib hlub nawb. Neb tuaj tsis muaj dab tsi ces lam muab pub kab yeeb rau koj xwb. Tsis haus npawg, kuv ib txwm tsis haus yeeb li os. Haus mas, tuaj txog kuv tsev koj tsis haus tsis tau. Npawg, kuv nyiam tuaj zoo kawg mas tab sis kuv twb tsis lam txwm tuaj saib koj ne, kuv dua kev hnov neb qw kuv los saib xwb os, yeeb ces kuv ib txwm tsis haus li os. Koj tsis haus los zaum no tuaj txog kuv tsev koj yuav haus na. Kuv tsis haus li kwv. Koj yuav haus tsis haus? Koj tsis haus kuv txawm muab koj coj pem tswv zos lawm. Kuv tsis haus li os. Ces koj coj los kuv twb tsis tau ua cas es kuv nyiam yuav ntshai li os. Koj yuav haus los tsis haus? Koj tuaj txog peb lub zos no koj tsis haus yeeb tsis tau. Haus kiag mas na haus. Tij, ib txwm kuv yeej tsis haus yeeb os. Ib txwm kuv yeej tsis haus yeeb es yog hais tias neb ob kwv tij tsis muaj teeb meem dab tsi es li no xwb no ces kuv yuav mus tsev thiab tiag. Kuv dhau kev kuv hnov neb qw qw es kuv thiaj los saib neb xwb, yog li no xwb ces kuv mus tsev lawm. Koj yuav haus los tsis haus? Koj tsis haus koj txawm tuaj qhuab qhia kuv thiab puas yog? Koj mas kiag na. Ob tug tsov tom no, yus dhau kev es yus hnov qw li ntawd yus thiaj tuaj xauj xwb mas txawm kom yus haus yeeb thiab. Tseeb lauj. Tsov tom laus na txawm tuaj qhia kuv thiab. Koj, tsov tom laus na thiaj tuaj qhia koj kuv mas koj paub tias Kuv laus no tsis tau muaj neeg cob qhia kuv na, tsov tom laus ntawd txawm tuaj qhia kuv muab yeeb txawm tsis haus, ua ris lo su lawm thiab tub qaug kuv, koj paub tias tub qaug kuv npaum cas. Neeg li no, nej cov no, zaum kuv muab koj pob ntseg, koj pob ntseg li kiag. Zaum mas tsis ua ib zaug ntxiv li os tij. Puas hnov? Ob tug ntsej muag ntawd tus nyuam qhuav los tsis tau rho vas tib si ua vij voog nrad, kav liam yuav mus yug. Cas niam thiab kuv txiv ua cas neb, neb tsis cia kuv nrog leej twg nyob, neb cia kuv nrog tij laug nyob, tij laug muab kuv ntaus sab tag npaum rau kuv sab tshaj plaws. Kuv niam thiab kuv txiv, neb tsis paub tias tij laug kuv ntaus kuv twb yuav tuag. Koj paub los? Thaum koj yog koj paub tias kuv tus koj khwv npaum cas li cas, nim no koj loj tuaj koj ntsia.